Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum. Iyyáka na'budu wa iyyáka nastaín. Yíattún social media mazé alhamdulillah bicí cúndor cúndor kaháni, noya noya Kuran Córifor ayat ókkol añárár koumor maiyafuaindór zubanottún faa za. Fúniyóre bicí kúci yó lage ar afsús ó lage. Cúruwátor mazé aññí onorár ekkán añárár Bormár ek kelasor né dui kelasor ekkán wakiya onoráre hoói. Kitabor mazé asé dé uggúa wakiya mazé attá akamma annáu cecami bóle. Cúru zudi honókkua cicor insánor zindigi zudi cúruwát zudi bála ódde ói tákile, íbar akér foijjonto bála óibo dé. Yíanolla hoódde, attá akamma annáu cecami. Te ziín niki ehón social media mazé hodún maiyafuainde, hás gorí añára Rohingya maiyafuainde, héjafor babote, forodar babote, zetará niki hotá hoór, iín hosúri tarár noó. Maiyafuain híinor hosúri noó. Hosúri óiye dé maa bafor. Zodi maa bafe zodi bála cíkaitó, din edde duniyai yiánor sombonde forók gorí deháito, te maiyafuain híinde, héndilla fuain cúainde, héndilla boyan social media mazé aiyóre nodito. Há, musolmanor bútore yó dhoilla bodhoilla musolman ókkol asé nái dé noó. Fáñsi se musolman, háñsi se iman. Añárar musolmanor bútore yó dhoilla bodhoilla zat ókkol asé, Cáfi asé, Hánefi asé, Maliki asé, Hámboli asé. Héçe ar uggúa zibá niki añára hoó Cíya Muslim. Mogor ibá honó de asé, fáñsi se musolman, háñsi se imanor mazé honó Cíya hoó de ibá faa no za. Mogor tará yó Kuran Córiforé mane, Allar nobiré mane, tará hodún cicoré bedaat gorí yián honó de asé tarár moncá. Inor mazé házar dhoilla de asé, ektelafat ókkol asé, inor mazé híkka no zai. Tarár maiyafuaindór solasol, tará foroda no goré, burká finile yó nekab no de. Te ehón fura duniyair mazé añára Rohingya maiyafuain hodún zaiyóre eddúr teknolojir mazé óigiyoi goi dé keén Kuran Córifor ayatoré foriyóre de asé yíanor maánare uldha goríyóre juab dedde asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé yián asé dé keén, maiyafuain hoóde íbattún oddúr foroda gorá foré, zeén niki híbar abasót de asé gair morot, yáni uggúa maincé híbar nizor hóco maa baf baade ar uggúa maincé foijjonto no fúne. Héddur foijjonto foroda gorá foré. Arekkán wakiya aññí tuáñre buzái, sóiyi hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam edinna boyanor mazé hoódde, honóggua zodi mumen uzu banaiyóre zodi uggúa mohíla maiyafuaré zodi dekédde óito gile íbar uzu báñgi zaibou goi, íbattún abar uzu gorá foribó. Endilla uggúa hádis asé. Onora Buhárir mazé ar de asé, héndilla kitabor mazé hádis córifor mazé goi sai faribá. Te híyan ziyóttor mazé uggúa Yahudi maiyafuaye fúinne Allar nobi de asé uzu gorédde thaim híyanor mazé aiyóre íba tíai tákito. Allar nobiye de asé uzu goríyóre nuwás foitto zaitto goi, nuwás foitto. Maiyafuattú ar boddac no aiyé, Allar nobiré hoódde tuñí nouni hádisor mazé hoiyó dé, boyanor mazé hoiyó dé, honóggua zodi mumene zodi maiyafua uzu banaiyóre zodi maiyafua uggúa dekédde óite gile íbar uzu báñgi zagói ennoni hoiyó dé. Ó tuáñr uzu kiyólla no báñge? Tuñí de asé añáre fottín dekór. Toi tuñí nuwás foró goi uzu, tuáñr kiyólla uzu no báñge? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame beci cúndor ekkán zuwab diyé, ó bóin, oziza Fatemattún ekkána gorí molla uggúa súyangói. De feçai Fatemare dhaikké, Fatemaye de asé súyere de asé házur dhakkar bútottu nelai diyé. Allar nobire zaiyóre diyé goi. Allar nobi fusár goijjé, "Toré íba keéngorí diyé, ze maiyafua bái tui íba súi diyé, íbare deikkós né?" Hoóde, "Ya Rosulullah, no dekóm." Keéngorí diyé? Házur dhaggua tolottú de asé, endilla gorí diyé. Kiyólla híbaye maiyafua, tuiye maiyafua no né, íbaye toré kiyólla foroda goijjé? E héndilla maiyafuaindóre dekíle uzu báñgi zagói de, toré dekíle uzu no báñge. Tui maiyafua no, mela fua. Yián óile Allar nobir hádis no, ekkán mela fua hoóde yián añí nizossó hoóidde. Yíaiyó añárar Rohingya maa boinain ókkol social media mazé zai, summa alhamdulillah, eddúr foradar mazé kabel óiye dé ken, ítara forada hoóde yián Kuran Córifor mazé nái edde hén hoór. Toi ekkón cótanor amol bicí. Ar hás gorí ziín niki social media mazé juan báiyain ókkol íinoré attack gorór, íinoré attack no goijjó. Attack goríba, íba aró dhoilla goríbo. Arek kada banaibó. Ignore gorí felo. Ignore gorí felo. Fúnileyó no fúno fán gorí attú fiddiyóre aijja goi ibáre block gorí de felo. Mogor añárar koumottún íinoré fúlu bicí gorá foré, fúna bicí foré. Toi asólor mazé hotá ki hobar no báiyain, añáttu yó alhamdulillah sairgúa zerfua asé. Australiar mazé onora honíkkattún fusár gorí sai faribá. Añár gura gura zerfuaindóre dé aijjó honíkka beforoda no deké. Nummal diya, eskulot zadiyó nummal diyóre, forada loiyóre. Pablik eskulor mazé accíl de híyaye forada diyóre zaito de. Yaró de asé, Islamik kolejor mazé gola di aró forada goríyóre diya foijjé. Kiyólla diya foijjé de hobar ni, añárar zindigi eddún fúrai giyé goi. Te añára maa bafe zodi fuain íinoré zodi duniyai edde akérator babote zodi no buzáile, forada hoóde yián ki yián no cíkaile, íba cíkibo hontún? Kiyólla dec íinor Iurópiyanor solasol óile dade hoó sára mulluk. Íin kimoti mulluk óileyó manúic íinottú eddún thiañ nái, hoor finíyore nizor córirore de asé sufai rakíbolla bóli. Hétolla zendilla cúruwátor mazé hoiyé, attá kamma anna accá cami. Tuñí zodi cúruwát zodi fuaindór bála goródde ói dekíle maa bafe, ei zerfua morotfua híbar akér foijjonto bála óibo de. Zedún niki añárar maiyafuain, Rohingya maiyafuain beforoda solér, iín tarár hosúri no, iín maa bafor hosúri. Ó maa baf, ze maa bafe niki nizor fuain cúaindóre beforoda goríyore daháiye, beforoda gorí soillé, te héndilla maa baf híindor fuain óibo hondilla? Zerfuaindór hosúri no, nicá hádde tar hosúri no. Iín tar maa bafor hosúri. Maa bafe zodi taráre zodi sóiyi behétor cíkka zodi dito, aijja héddur foradar mazé no óito. Fura duniyair mazé Rohingya maiyafuaindé yó de asé, duniyai soladde asé. Duniyair mazé maiyafuaindé yó forada goríyore duniyai soladde asé. Mogor kaidar mazé tákiyore, añára bicí bicí maiyafuain ókkol fura duniyair mazé dekí de asé, añárar musolmanor maiyafuain bicí dami takkar mazé mogor híbaye forodare lombor 1 banaiye. Mogor añárar Rohingya maiyafuain aijjó andattún baár edda no óiyo. Ekkená gorí Europe country mazé zaiyóre foóñici goi de, Europe country hába háiye de duniyai fora félaiye. Koumor ham goró, oinno zonor ham goró. Mogor kaida kanunor bútore tákiyore goró. Forodar bútore yó tákiyore goró. Koumor ham goródde, koumor faidalla. Mogor tuñí koumor faidalla bóli de asé tuáñr akérator borbad gorí felor. Hotá buijjó ni? Añár zerfua hoór de asé, ehón de asé fura duniyar mazé leidar ókkol. Alhamdulillah, leidar ókkol óile bála hotá, behétor hotá. Mogor híba zendán niki asóli ekkán foroda asé, yiánor ikká yó tuwajju ókkol goró. Añárar koum duniyar mazé tuáñra eddúr cótan boni giyé goi de social mediar mazé, ar honó bañdoror mesal odda di no farir. Bañdor odda honó boitta salak mazé asé. Buijjó ni? Ziín niki beforoda maiyafuain ókkol solér, iín tarár golloti no, tarár maa bafor golloti. Sóiyi gorí zodi zonom dito, dua durus fori zodi zonom dito, eddún no óito. Uggwá dua asé, "Bismillahi jannabina shaitana wa jannabna shaitana ma razaqtana." E dua bá manúic hoi faribó de, ze manúic biyata halali fuaindóre zonom goríyore zonom de. Utará no faribó. Tálla maa bafor hosúr.